vamos a seguir con el video. Miren, les digo, este es el pegamento que uso. Se ve en la cámara como que azul, pero en realidad es morado, amigos. A lo mejor no sé por qué se ve azul, pero es morado. Es morado, se los juro. Entonces, si vas a comprar el slime y así, para hacer, tienes que hacer esta marca. Y este es un líquido mágico que se tiene que ocupar para hacer el slime. Lo que les quería enseñar es que miren, hice el último slime que he hecho con el pegamento y el líquido. Hice el slime y miren, ya lleva semanas ahí. Entonces miren, es el que si lo dejas así, si no lo guardas, se hace duro. Y yo sí lo guardé y miren, o sea, está chicloso, está pegajoso, ¿no? Que te deja las manos horribles. Entonces yo les recomiendo que si hacen un slime y ya está todo feo, por favor, tírenlo. Yo acabando este video lo voy a hacer porque quiero un slime que ya ni sirve. Entonces vamos a seguir con este. Me estoy tratando de abrir esto, pero no puedo y no puedo. No puedo, amigos. Nada más vamos a estar observando el slime y hasta mañana que mi hermana o alguien me ayude a abrir esto. Ya les enseño ya la tercera, cuarta parte. Bueno, esta es la tercera parte. Ya en la cuarta parte vamos a poder echar las bolitas ya que ahora está. Oigan, esta sensación. Sí, oye, escucha, qué genial. Sí. ¿Sí oyen? Bueno, ese es el sonido que hace el slime. Vamos a agarrar más. Miren, amigos, lo que más me gusta es que le enseño en la cámara y se ven los brillitos ahí geniales. Es como color amarillo pero miren, lo estiramos y se ve transparente. Y lo que más me gusta es que se ven los brillitos ahí. Y miren, no te quedan brillos en la mano. O sea, es resistente este slime, o sea que no es así como que se pegue mucho. Me gusta cuando se oye eso. Se está echando pedos el slime, pero bueno. Pero bueno, ya vamos a guardar, amigos, ya. Ay, perdón, por eso. Y bueno, aquí el video de hoy, espero les haya gustado. Si fue así, regalen un super like y nos vemos hasta el siguiente video. Bye. Mañana les subo la parte ya que puedo abrir esto para echarle las bolitas al slime, que queda súper genial. Y mañana les grabo la cuarta parte. Y bueno, aquí el video de hoy, espero les guste. Si fue así, suscríbanse a mi canal con las notificaciones activadas y denle like a mi video. Bye. Bye.